Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, nangirnad ni Doña Dolores iti naibaga ken kuana ni Lindon, nga adda pay ken kuana ti alas. Kaya't asapulan ni Lindon ni Diana, tapno ibaganan ti pudno ken kuana ani Doña Dolores tinang patay iti amana. Nalpay ti abaga ti baket nga masideg ken ni Mr. Fortesa. Di na magtilakay no apay ngagparparikot ti baket. Impud nung arod ni Doña Dolores ti plano da idi ken ni Lindon. Innala ni Mr. Fortesa dagiti dokumentong adda ken ni Lindon. Iti sabali a bangir, adu abala ti insangpet nila kay Ignas. Imbaga na ka ni Ruben ti panagannad na, nang runa ket nabibilag dagiti kalaban. Kabayatan na, agsarsarita da Lindon, ken unyol. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Saan ka laangan nagpilit arumwar? Boss Lindon, duwa nga sniper timang paltugkan ka. Buisit. Kastamot la ti imbaga kanyak ti may samang bambantay kanyak. Anya ti kayat ang mapasamak ni Papa. Agan anad ka laangan. Tamang ano takas teramidin kan ni Papam, boss. Anya? Ni Doña Dolores, ti patpatyan ita ni Papam. Anya launay tinagbiddutak. Taapay akabusor nak ita ni Papa. Diyak maaramid ti kayat ko. Wow! Naglawagayam ti sigod na mansyon mo, honey. Wan, honey. Itala nga makastra kak manan dito'y mansyon. Nadalos pa'y taglawlaw na. Honey, kaya't ko tagnaad dito'y. Sigurado ka, honey? Wen, honey. Kaya't ko tagnaad dito'y sigod na mansyon mo. Maragsa ka na kiti day tangay bakam. Kailiw kumatan dayto'y abalay. Manipod ita. Dituyen ti pagnaidan ta. Diyak mailadawan ti kinaragsak ko ita, honey. Kaslamat la nagsublin kanyak, dayto'y balay, gapukan ka. Bilinag dagiti tattaok abantayan da na imbagdaglawlaw ti mansyon. Magustuak launay daytoy alugar. Auntie Ansing, nagado ti tao dito yung restaurant. Wen, Diana. Nalaing ngamin ti chef cook dito'y. Kan nasingput ti manager. Si kanti makamwa makisarita kadagiti empleyado. Sigurado ka, Auntie Ansing? Wen, Diana. Karbang amtag sa gaputa si katakin kukway ti dayto a restaurant. Auntie, Nakasarita kun ti manager, hasi katakin kukway ti dayto a restaurant, Diana. Auntie Ansing? Dayto a restaurant, kat impundar day di papam. Syakla tinang parang ay, kan nangipanaganan day di Roberto akasinsin ko. Auntie, Saan ka nagrigat, Diana? Pasikaswa na imbag dagiti negosyo. Apay ka di, Senyorita Diana. Ada ibagam kanyak? manang salya, kayat ko ti agyaman launay kan ka. Ha? Ni, apay nagyaman ka, Senyorita. Gaputa dinak binaybayan. Nagtalinaad kalat ta iti abay ko nga uray awanan ti maipasweldok kan ka. Senyorita, ulitak mo't nga ibagakan ka, anagkariak iti day di papam, adi ka baybayan. Manang, Nasingpot day di papam kanyak. Saan asabali a tao tinangibilbilangan na kanyak. gaputa nagsaya at kakanyak, manang salya. Iso nga ikan ka itinanghato a posisyon kadag iti negosyo. Anya? Wen, manang. Pudno tinanggag mo. Imbilang kan kas pudpudno nga inak. Sika tinakariknak iti pudno a pamatag. Senyorita, No anyaman ti estadok ita iti bihag. Karaman kayo kan ni Tata Ignas. Agbyag tayo anasaliwanwan. Senyorita,
Ado dagiti negosyo ana panawan day di papa. Jak kabailan nga imanihar amin. Iso aka sa pulak ti tulong mo, manang Celia. Nalpasan ti akum ko, Diana. Naipasakon kan ka dagiti kinabak na nga intalag kanyak day di papam. Ha? Apay akas ta ti saom, Auntie Ansing. Ay, agawid ako ni ti balay ko, Diana. Nakayon kan ni Celia ti makaamoy ta amin. Saan, Auntie Ansing? Di na ko mapanawan. Ha? Apay, makakadihin ang makikuyukuyog kada kami. Ay, mapanak ko magsapulita sa waeg, Diana. Anya? Ay, siyak ti mga asawa. Tani, awan mo't tagdaton kanyak. Auntie? Kan mapanak to pagpariban, kan nagpakulor iti buok. Anya? Masapul nga inak mo tagpapintas, Diana. Kasanon dagiti napukaw a kinabak nangyo, senyorita. Naku na ni Auntie Ansing, abaybay akon. Tapno saan nga agsakit ti ulok, manang Celia. Sa bagay, husto ni Auntie Mansing. Triple ti sukat ti kinabak nang mo ita. Naglawa ti dagam, ken nagado ti negosyom. Wan manang. Kayat ko ti mapanita ijay Campo Santo. Ha? Kayat ko ti agyaman ka ni Papa. Dinaklat ta binaybayan. Limod gayam anagururnong para kanyak. Imbaglakit din ta na panunot day di Don Roberto ti kasta, senyorita. Ammo na ngamin adakas ti ugali ni mamam. Wan manang. Nagsaya at ti ugali dahi di Papa. Arwatan amin dagita ni Lindon, honey. Pinanawan na ti mansyon, kaputa naglambang. Kasta ka di. Manipod na kalibas kami kin ni Diana. Saan matan anag naud dito'y ni Lindon. Namuaklangan dayta, idimbaga na kanyak ti makagapo. Kasta gayam. Wan, honey? Nagaduti sila diti daytoy a mansyon. Mariknak ti kinabaknang ko, no ditoy ti pagnaida. Baknang matgayam day di Roberto nga asawan. Wan, nginginahan dagiti usarme dito'y mansyon. Pasig amuebles ti bakitam iti aglawlaw. Oh, madaman nagdaldalos dagiti buyot ko iti ruar. Makitak ton, tilang at aglawlaw. Imo na dinalusan dati swimming pool. Nabayag asanak anaglangoy iti dayta swimming pool. Mabalin ka di ako yung anak, honey. Duwata ngagdigos iti swimming pool, honey? Wan, honey. Duwata ngaglangoy iti swimming pool. Senyorita, nadlaw mo ka di asaanan nga agparparang ni Lindon kan ka. Wan nga agpaiso, manang Celia. Nalabit ang nagbutangan ka ni Ruben. Iso asaanan nga agparparang. Sapay la ko mga rod, taagtultuloy ti kinaulimag tayo, manang Celia. Agpatingga ko man ti riribok. Senyorita, Kaya't kun amaurnos ti amin kada kami ka ni Ruben. Mailiwak pa yan na makakita kan kwa na. di tay mapukawan itinamnama, senyorita. Maurnos tumatlaan ti amin. Wen, mangnamnama ak iti dayta, manang Celia. Nakadanon tan diti Campo Santo. Iparadak laang tilugan. Papa, kayat ko ti agyaman unay kan ka. Nagsingpot ka kanyak. Jack ni namnama nga addagayam imbatim asani ko kan ni Auntie Ansing akasinsin mo. Inlimad mo daytoy.
Tapno saan amaamuan ni mama. Sa nino man ti ayan mo ita. Sapay la ko ma. Tamang mangeg mo dagiti balikas ko. Patpat gan ka unay-unay. Papa. Senyorita, ado'y titisyo a pagpunas mo kadagiti luam. No si bibyak pa'y lakuma ni Papa. Nakaragragsakak kumaita. Manang salya. Patpat gan nakaunay ni papam. Tunggal agsarita kami, si Kati madakdakamat na. Manang. Kunana apatpat gan nalaunay ti anak na. Iso aramidan na ti amin para itinapintas ang masakbayam. Kunak no namin pinsanen anapukaw dagiti kinabak nang day di Papa. Anda pa'y matlagayam. Senyorita, alaak mo tanday ti agundaway, tapno agyaman ka ni papam. Sige laeng, manang. Don Roberto, agyaman akmutkan ka, gapo iti kinaimbag mo kanyak. Saan ko abinaybayan ni senyorita? Kas iti ingkarikken ka abantayak, aging ga akabaalak. No makitam la ko maita ti anak mo. Nagpintas. Ken kang runaan ti amin. Natawid na ti kinasingpet mo. Agnaedan da papa ken Doña Dolores iti mansyon, kunam, unyol. Wen, boss! Naamuag na ita, iti may sakad duwami. Unyol, kayat kon ti rumwar. Tapno maramid kon ti kayat ko. Boss, kayat ka tulungan. Adadagiti sniper amang bambantay kan ka. Kasanun no saanen nga agsubli da papa dito'y safe house. Kaya riga kon ti balod dito'y. Boss. Sana mabalin. Eh, Amangan no adda pang panggapan addakas kanyak ni papa. Nasken a makalibasak dito'y safe house. Agawid ta ka din, senyorita. Sumip nga tan. Wen, manang salya. Don Roberto, agpakada kanin. Baliwan min tumanan ti umay sumarungkar kan ka dito'y Campo Santo. Agpakada kami, Papa. Ikarik. Jack baybay ang dagiti negosyom. Isa patakday takan ka, Papa. Papa, anya ti aramidam kanyak. Apay a pinabantayan na kadagiti buyot tayo. Gapo tadyak kayat apumanaw ka. Anya? Ammom amin na sikrito tinegosyo tayo. Tsak kayat nag-traitor ka. Di ka maawatan, Papa. Anya ti kayat mo mapasama kanyak. Ti kayat ko, rumwar kalaeng amang patay kini Ruben. Anya? No awan teramidam, agtalinaid kalaeng dito'y safe house. Sana mabalin, Papa. Jack kayat ti maikan dito'y safe house. Saan kumaanatangkan ti olom lindon? No anya timbaga, iso ti surutem. Agsubliak matla adago si di mansyon. Adalay may ko ginagara dito'y safe house. Pimanawan ni Papa. Jack umanugot iti kayat na mapasamak. Makaamunitan. Aglibasak ita arabi. Sumurot ka kanyak, unyol. Boss, delikado tayo ito aplan-plan. Nagadudag iti mang bambantay kan ka. Awan bibiyang ko kadagiti mang bambantay kanyak. Tinapatag. Makalibasak ita arabi. Anya? Tulungan nak ang makalibas, unyol. Anya nga rod taramitat, boss? Ingka pa'y lakasarsarita dagiti duwa nga sniper. Alilawom ida. Tapno nawaya ak ang makarwar dito'y safe house. Boss? No agbaligi ak ang makalibas. Antakan ka no sumurot ka kanyak. Sige, makamuditan, boss. Kaya't ko ba't sumorotin ka? No kasta nga rod. Dumngag ka iti ibagakan ka, unyol. Talaga na ingat ti panang bantay kanyak dagiti buyot ni Papa.
Pinalawlawan dati safe house. Jak amuno anya ti plano nga aramidan ni Papa Kanyak. Taapay akayat nangagtali na edaklaan dito'y safe house. Saan pa'y laan naging pagdag iti sugat ko? Gapo iti panang bugbog na Kanyak. Dayjay. Nagsinyasan ni Onyol. Mabalin kong timag na iti likodan ti safe house. Isaganak lang ti paltog ko. Tamangan numabuli liyasot ti panaglibas ko. Dandan niya akong makarawar dito'y safe house. Oops! Nakita na akong nagliblibas. Dagiti awanan pain. Siya kaitan ti palpaltugan ta. Ituloy ko latat ti tumaray. Buyot kayo lang. Daytoy ti para kada kayo. Napuntak ti talo katakwata. Matay kayo lang no kamatendak. Anya? Naglibas ni Lindon? Saan ka di naingat tibilin ko? Asaan nyo aparparwaren? Ala, kamatin nyo tawanan bain. Patayin nyo no isot ikasapulan. Bye! Oh, saan arumbang ang makalibas ni Lindon? Nakadlaw at dakas ti pangpanggapag nga ramidan kan kuana. Anya ti mapasamak ken ni Lindon. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.